Environment Canada has issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Northern Ontario at 11:13 a.m. Eastern Standard Time, Sunday, January 19th, 2014. A snow squall warning is issued for North Bay, Powassan, Mattawa, and West Nipissing, French River. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le nord de l'Ontario à 11h13, heure normale de l'Est, le dimanche 19 janvier 2014.